Orin matiang lampu klip-klip ini. Hai. tolih yang wi. Wi. Ah, masa wi kemaluan. Wi. Ya, alhamdulillah. Mula meniki manten Ida Dané nggih. Tumbén cang mriki. Benar-benar gedé, Pak. Nak congah ya gitu ya, Pak, dan Pak. Tumbén yang juga dipompa. Untung ada sekogong. Sing kena matrak bungut gitu. Yang nah sing Ida Dané malih bos sedurung niku sing igal-igal ampun yang kali ini nih. Ulah sih. Menék kokoh ati nak nonton. Yang sing ada sesuatu masalah sing ada nak membalik. Gedé-gedéan di bos juga. Pang juari itu nyemak bis. Mahan kisah pusing. Sentimen pakai tangan. Ya Pak tadi sarai. Ya Pak tadi sarai. Jangan bisa gedé gitu. Sing luung kayun Pak mabalih tegal banget. Kan dan tongah sih. Tahu. Yang bodoh. Apa sih kang orang iki sih berdua? Tiang saking Ubud. Tiang saking Ubud. Tiang saking Ubud. Nggih. Jangan Ubud. Ngebok tiang ada-ada kan. Kan yang ini sing ada anak nakon. Coh, takon sing pecalang, Pak pecalang, niki pura nggih. Nggih, nak odalan betepuk, nak ramé sing odalan. Dia bawa pasang. Pak, yang pragina, nih, kok ini kita pragina? Kadén Pak Om yang pragina itu ngagat, Pak. Nggih, yang pragina. Nih, satu kok ini yang pragina. Sing engkén tiga yang mau bayar Pak Bitung. Di jauh, di tengah terus. Kipi tiang mau ngalih mriki, Bu. Tepuk tiang ibu-ibu ramai. Bu, tiang pragina, Bu. Ketawang. Sing nonton, Bu, sing bakat. Dan jumah, Mbak. Tapi bakta Bu nika lungsur sing panjenengan. Ojo sing matakon. Enten nambung. Apa beneran? Nggih, soalnya tiang malam niki tiang tinggal ke kami dan jam sero dan ke Pak Kapuk nih, nyebrang saja nih. Kipi tiang kali tongos lokalisasi niki. Tongos, tapi dah nih. Pak Kapuk, ten dija tongos nih, kirim tiang lokalisasi nih. Di Pura Bong nika, dija kadang ada Pura Bong di Nusa Dua nika. Orang di Pura nika. Kirim tiang saya lolok. Bah, dia saya lolok. Ada cenik sih lolok Pak Kapuk. Becik nah, apa nang ngedén, mau becik nak ngedén lolok Pak Kapuk. Oh, kan nang sini. Apa bini orang yang saking Mas Ubud nika yang. Iya, ada tamu. Halo. Halo, sa, dua, telu, empat, lima. Halo, madam, bangun. Madam, bangun. How are you? Ya, where do you come from? Oh, Amerika. Where are you kawitan? You know kawitan? Oh, no. Belum. Oh, mahasiswa. Good, good saja. How long, long you? Bali. Apa ini? Oh. What you thinking? Ibu ngerti sih bahasa Inggris? Kayak gini, kayak gini. Bagaimana pemikiran kamu tentang Bali? Kan what you thinking Bali? Ya? Ya, thank you di Bali nih, lu berani Bali. Thank you. What you think me? Hah? Oh, cantik. Nih, kita orang cantik. Baru belakang orang dadong. Sing semong nih, pegenap yang ampun boleh nih, kopi jam saja. Tumben mangkin kan mas kopi di kal, ini kamitan udah nih. Kamitan. Kopi bisa kedék cari. Orang siu yang nyam, nyam, nyam. Rumah sakit gedé. Sing pico, sing begitu, sing perlu lunas. Jadi ampun jang iki berkira serba bisa, Bu. Magending kan kebisaan, menyanyi kebisaan, otomatis bisa. Apa niki kan belum ada karpet, kan? Gitu, Bu, ya. Gitu kan ya. Oh. Suruh atu karpet dia tunggal. Sing dia dapat buah dua karpet. Dan daging ngayah, dados yang ngayah, Bu. Dados yang ngayah. Dan. Masih apa enggak, Bapak? Kan ngayah, gambar lagi. Udah mata ada. Boleh, boleh. Udah kita aja malam. Kan ngayah. Kosong wangi kok, halo kok. Bedik ya abal-abal, Pak. Udah ketawa aja. Tawa apa? Pergi no betul, ini cek magang. Pangat-pangot, pangat-pangot. Bisa rai dah. Berai. Siapa bilang ini? Ade rai. Ih. Ade rai. Ih. Berai. Petal geh, tengah habis susu. Awak di bungut ngorangnya peto-peto geh. Ija ngatur naya. Di pura. Ah, pura dalem deh. Pura napi niki, Pak? Duh. Mereka dini basepan ramah jago. Pura napi niki, Pak? Ingat. Rai. Apanya saja? Ayo. Ayo, siap. Siap. Hijau. Ada cicing, ya. Siap. Sing ada cicing. Dini nak bares, dini. Adi ya? Bara pesu cang babah cicing. Bersiap. Oh, bersiap, hijau bersiap. Ah, yang gitu pesu nah. Posongane. Kamu. Tumben jani pergi nopo cicing. Ada. Saya nggak repot. Sana. Ngapa kita bolu wali? Swadarmani dari nalu ini apa? Bo? Ya. Ayo, monggo. Langsung. Medam, medam, sama. Usung ini. Nak mula mataksu, apa kéngkén lo malaksana nak lo nak mula jegég. Bé Rai. Apa banyak? Sing bawa pesu cang wangi. Kényén. Ayang, cang. Ayang. Jelema to. Eh. Sudah. Bagi macam macam. Saya tanya ke sini, sini. Cara agak-agak ni, jak saya gigar main. Ija né ngaturang ayah. Pura né nak orang di Indomaret. Di Banjar apa ini, Pak? Banjar Angkat. Banjar Wani, Banjar. Désa Baturiti. Kabupaten Probolinggo. Désa napi saya, Aji? Wih, désa napi? Kerambitan. Kerambitan, ada ini macam-macam. Adi gitu. Ah, sorry, Mo. Mo. Ah, jan karya gedé di pura Sarén Gongé. Sarén Gong. Ah. Yén orang nyuwedang nak nyem. Dini bo marah. Mawak ni. Men kéngkén nak kita rasa ada sing masak apa? To wédang datang bulan to wangi. Apa datang bulan? M. M berapa? Emon. Paling gune gaé utuh ngumpul PKK ngiring sesuunan Igal Sutri. Ini macam-macam. Segera titiang Jero Mangku Lanang. Kan mang Jero Mangku. Itu ada cerawis, ada lagu lingsir tuh. Terus sing Jero Mangku. Tapi Bapak nda habis semua. Udah, tegur, tegur, tegur. Tambah mevaksin sih, Pak. Lagi macam-macam, Nyi. Adi gitu. Minyak yén Nyi, yén Nyi tegor, ah. Sing bani negor. Adi, ah. Patuh kulit yang atos aja. Sing kéngkén, Bé Rai. Kéngkén. Depan ya, gua bubut ini. Dek kita nya uyut kurang jangan. Nyén kurang ini. Carlos. Niki menang Carlos. Ya, Rai. Oh, tuh nih Carlos itu tuh nih, Mak. Dua metakon, dua kalau sing bisa memunyi itu. Sing. Tuh, ayah tadi itu dibujuk sampai punya-punya gedé itu. Tuh pada Carlos. Ah. Kasih demen gitu. Adi ya? Sing babenah. Engkén. Hah? Engkén. Kedék nang benah-benah. Udah gitu, jero klian tengah ligal saja. Adi ngawat-awat jero klian. Mara cali tuh masang tali BH tali belakang. Masa? Ah. Oh, nah dori pan untung nyonyon nih. Ayo, Rai. Ya. Ayo, Wi. Ya. Ayo, mati. Adi keto alus sing ngentung langsing. Dadi macam-macam. Adi sing macam-macam engkén. Ingat Nyi buat kita di Karangasem. Engkén, engkén, aduh. Dia langsing dekorasi jero mangkon nak beten beringin. Bas keras dia langsing ulung dekorasi ya. Begitu? Tetap jero mangkon nak, ah. Oh, dengan kain-kain dong. Dong jero mangkon. Kain-kain. Sing dari jero mangkon jam bangun tuh cingak ni duwe masalah. Oke. Tuh. Pang ayo lah bumi ini. Yo takon lu tegor. Segera titiang Mangku Lanang becik tuh melinggih keleneng duwe kena. Awak sing ada keleneng itu. Apa? Palit nih. Rai. Ya. Nah, bener kéné, tinggal di kerambit, nah. Dan disekan tinggal di kerambit, di kerambit, nah, komang, empuk dari kéné. Dengan bumi. Eh, eh. Eh, mula, lemo cicing mula. Jangan lemo cicing, eh. Tuh. Eh, saya nggak boleh. Pada, pasti beli Carlos cemburu. Saya beli Carlos, tungging. Bisa dadi gitu. Oh, gitu. Yang ini nepuk gitu, ada cicing begitu yang dia nih. Aleta. Ah, cemburu. Man, beli, man, nah, tongos, jangan. Ah, ngantos aja. Ini sekabel gitu deh. Mbak, bungut di Ronaldo sekarang kena ini. Iya deh. Ini. Belang, bepetak, antok. Ayo deh. Pasti itu tetap jero kapuk. Ini, ini, ini. Enggak, guys. Enggak. nak magambel maan, ngadep sandal maan. Adi ya? Si tepuk tangan ké buat Sekar Gong Dwi, luar biasa niki. Si Sekar Gong mriki nggih. Sing. Adi ya? Uli Pecatu. Adi uli Pecatu orangnya. Mencen awak jauh uli jok ada. Saking napi, Bli, sayang? Main jumah. Niki ampura Gus, niki magambel. Sing. Sing magambel. Sing. Kisid nama kisid. Iya, di kisid ni nak. Netu lah bumi. Oh, Gus, saking mriki sih. Ah, jelema nih, Gus. Dan macam-macam di. Heh! Depen ya, cak demen apa gitu. Sing luh tawak luh ini tuh kalau wani kedua tuh. Nggih, Bu, bibi tinggal di Karangasem kéto tiang tunggang-tunggang kan malu tau. Gumi boedan sing lemo ké béncong, kuluk béncong. Adi ya? Tuh, main, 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 main lihat ya. Tuh, Ida Rai sugra titiang, jero mangku istri, jero mangku lanang, surya kuangin, sané wangiang titah, melang nyanyi matur di. Thank you. Aduh, lucu, cicingnya pada kencang. Lah, ulah kéto dia sing kéngkén. Nah. Nah, gua ngatur ayah adané. Boy lah. Kéné gaya ini. Apa? Bokep. Maksudnya? Itu film blue gua tahu. Awak, kalau iya tuh kebalik iya pada gini. Nah, ulah kéto deh. Ada gitu. Aja, nanti kan ada pun calling ngatur ngayah, sing kéto. Ngatur ngayah, udah ngatur ngayah nih. Eh, iya nak ngatur ngayah nih kayaknya jero kapuk. Nyén ngatur ngayah. Niku ngatur jeroné men bungsil tuh. Ngayah. Ngatur ngayah deh. Cang jumah cang lah pura masih. Adi ya? Odal apa jani? Mana ngigel kan gitu sing nyak. Adi sing nyak gitu. Sing juari sing mapis main cang ngigel. Ini ngayah sih. Ngayah main. Apa? Mani pernah kena gipis main aja ya. Sing dadi kéto raga masawitra, raga matimpal. Boy matimpal, matimpal beli lengis motor aja nya, nya, nya. Yo, di Carlos lagi. Dia enggak apa, apa, kayak mani ya. Adi. Sebab benar. Kau itu Carlos saya. Senyum manis. Sing dadi ya. Basa cantik. Ini Carlos pilih dia atau pilih dia? Nah. Bang, bang, bang. Iki dadi napi, iki dadi napi? Dadi mantri. Dadi mantri. Oh, cang dadi bijil. Lo mantri cara layak pekat tadi. Oh, ais. Tinggal nih, pejalan mantri cara apa biasa ane pikang. Ya, apa di layak mau pegang? Terus nih. Ini apa nih, Kalingko apa Bandung? Cai sané mawasta I Pangot. Yé, tuh ajak ngomong, cai ajak ngomong Pangot. Pongah juari ci ngigel di kumpulan wani. Cang nak ngalih gaé. Cang ngemang gajih ci. Suksma. Cang ratu di Puri Jambé. Mungkin cang manyek. Apan subak dalem cai. Dangin semua masih. Ya, nggak taken, aé. Sing ci nawang cang keluarga gubernur. Wih, masa? Guru besar Nurasik. Oh, jadi cang keluarga gubernur cok acau. Ya, nggak taken, aé, saking napi? Gék Kiki saking napi, gék cantik sekali. Niki yang nampak tuh, lagi nih. Dija. Persiapan. Persiapan. Sewa, Pak. Nih, cang sewa. Lah. Sing, sing. Ya, ya. Pistol ada. Sudomi lo. Banyak. Tuspol. Menang, menang, Pak. Menang, suud, suud, gambar, suud, gambar. Ampura, niki sétra niki. Drika belangi nampek niki 200 meter. Oké, terus. Haji. Iya, iya. Hah? Masa tongsok, ah? Wah, yang lo habis gabos kan serem. Awak kok terasa sepon ya? Nggak boleh gitu, tapi sama Pak Haji sama Ibu kayak gimana? Ngubur ji, Ibu Haji, mémén ini udah mau di pekan, pedagang, dia bawa Bu Haji. Ya. Delodné umah Dék Opang ngadep ot. Ot apa? Pangot. Terus ke malinggih tuh. Ada malinggih. Nah, ini ada dados tadi. Tiang kang ngibing di bawah. Nah. Gamelan. Ah, ayo beli. Ayo. Joget. Joget, joget, joget. Tidak lucu ngaji, mana? Ayo. Ayo, masyarakat, masyarakat. Ayo. Main, put, put, put. Main, put, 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 put. Oh, ya. Adi cang itu. Tuh, tuh, aja. Asik, tepuk tangan dong buat Hajinya. Ya, mantap. Rame. Asik, gimana nih? Seniman luar biasa. Asik, suksma banget Haji nih. Yang undang-undang lu. Lu. Ya, ya. Mulih, mulih beli bensin, jangan. Ada di kuda. Adi ulung nasi oke. Ada di sekat. Kira mau cicing itu. Kan menyinggung masalah. Mah dapat enam tali. Jadi silakan boleh nih. Pegat ada sekali, mau di sana dua kali nih. Iya, dia minum sekarang cara lain alik, nah. Koné ngayang gini, Pak, mulih kan bensin, kan. Tepuk tangan buat bapaknya, luar biasa. Undang-undang, bisa bagi-bagi duit, bapak. Bos, kan, honornya potongnya. Bapak. Ayo, malih sini ya, sini. Salin ada jeroan nih. Oh, ning si Putro Dupor iki. Pak Sugro, tu Betara sané melinggih-melinggih iki, tiang nak manuduk iki. Tiang bongor. Ngomong, sisi aneh banget. Apa, apa? Pecah. Alih cak emas ke sesuatu. Ayo, beli, lanjut beli. Ayo, pada sini sila ngidingnya. Ayo, alit, alit, ayo, sayang. Ayo. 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 Sini, sayang. Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, awas, awas. Awas, sayang, ayo, ayo. Wéh, benar-benar ninggal. Adik kecak di balik. Sekian bayu juga, ayo. Wéh, jangan, jangan, aku ada pura-pura. Sengaja kita nih. Ayo, ayo, ayo. Ayo, lagi satu. Ayo. Ayo. Ayo, Ci. Ayo. Wah, ayo balik. Ayo, siapa lagi maju? Yang pemimpin yang bagus nanti dikasih hadiah. Ya, ya, ngibing. Udah, Pak, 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 udah, Pak, Pak. Oh. Ini, kena unen-unen jero mangku. Jujukan koné. Pak, di benang kauh, tebor. Batu masih. Cara lagi kauh. Oh. Tuh, benang kauh. Nang nyé. Tuh, kauh kangin. Kajau keluar. Oh, wah, nyé. Ija kaja niki bisa. Nih, kajau. Kaja. Kelotnya mana? Kelot. Itu kaja, itu kelot. Oh, kelot. Kauh itu kangin deh. Bih, mangkin. Nak luh, Pak, kena dua wali pegang. Ini gitu. Eh, ini tak ini, tak hidupin, saya. Tak hidupin. Bang, wujud. Hidupin. Bang, kena cabang. Nggak boleh kayak gitu, anjir. Saya bilang ini, Bang, yang itu cuma aja kena, cerut, cerut. Bukan, wujud tuh, dah, cerut. Ini gatel, Bang. Ya, nggak boleh kayak gitu, ah. Iya. Nih, beli sopo, nih, makan, ya, kalau sama mama. Ah, tempe nah, aja. Jangan apa sih, main. Taruh sini nih, taruh sini tuh. Nyen tuh. Pada bilang timur-timur, nah. Jangan lagi. Tuh. Nyaman jadi di Sumbawa. Eh, kakak. Kapan balik? Eh, ben mani, ben mani ke Ubud nah. Iya. Nah. Tadi. Hah? Udah. Aja tak ke salon. Salon apa? Rebonding cambok. Sudah lama di sini. Suud monto nagonjakan. Nah, pang kéto, nah kélo. Raga adi nak luh pang kénkén. Pang sing nguladani raga lulu, pang bekeseng lulu luwih. Kénkén, patut ia magonyak-magonyakan jani ingkét dengan iraga luh. Suadan mani jua éling. Patut dadi anak luh, anak bajang. Swadarman anak bajang kénkén. Adi tejur raga magenah. Aduh, lantas dini ditludunginya. Ajak raga manyama, ajak papa. Iring Ida Dané Guru. Tapi pakulun titiang ngojah kawéntenan ngiring lantas sini duka kibalian matur. Ledang Ida Nami cengah. Dadi tresna anak subakti, tresna sih kena rerama, duké mawinan Ida sayang tekén sang anak suputra. Ida yukti luar, nénten wani nyamin pada. Diastun raga dini mamondok yén lo. Sané kagamel laku Ida Darma Sadu nyen lo. Yan sapa iraga malaksana becik, yén suba malaksana luung, nyén anak kasing pati juari tekén raga. Dan mau namai bangun, nang malu mau nih. Tidak mau bangun. Sepating mau ini soalnya. Jadi masing kasing mau. Makénkén. Pasti mulian mau, pasti mulian nya. Nah. Rereh kewibawaan dané guru jani suba mapan sampun galah. Suba sadar lo, jani kénkén bener lo. Kemudian tu bakal pajangan. Kénkén jani. Jalan iwak tua menangking. Sedia nyadia manyarangan terusan ilo lemah. Jalan, Mo. Lalu. Di belis. Wis suba ada diancak-ancakan itu. Banyak. Saja, Mo. Sampun sayaga nampa nyuwun ri sapamijilan guru. Durus, durus, ya. Om. Surup tejanila Sang Hyang Déwangkara. Sayuwakti mateja, mateja Hyang Guru. Ri kanjekan sampun ngesian. Teja, teja. Sulemikanang terana terani. Sayuwakti Ratu, nguruk sayuwakti kaambarane kawéntenan. Ukirna akeketan maring ruaning taruake. Tur maning makué raris wénten pepunyanan taru-taru ageng ring sajeroning pasraman baya sapunika. Luir kasor dening tejanira Ki Balian Batur Danayawane. Sayuwakti sami, sami kasor antuk tejan Ki Balian Batur luir mautama ngenih pamuruk ka atas. Apan sira angelaraken sarenikanan Buddha kacapi Danayawane. Sané kamargiang guru nénten ja wénten tios. Sarining Buddha kacapi sampun lumaken, sampun masikian ring nyanggan siki Hyang Guru. Ya, tumatang niat sida ingsun angelaraken patatamban dening wong urip. Sayuwakti kemawinan kaloktah kaprajnyanan guruné matatamban prasida sang sané mriki urip. Gantian karengenan aku niluh bero lawan sira Ni Madé Wali. Sayuwakti titiang, Luh Madé Wali sareng titiang Luh Bero. Sayuwakti guru, titiang sampun sayaga nyanggra sapamijil guru sané mangkin inggih durus. Padan-padan tekakena. Lawa-lawa ring sajeroning pamargi. Sembah bakti titiang Guru. Anak Ni Madé Wali, kéto masih Nyai Luh Bero. Titiang Guru. Bapa asung kerta wara nugraha kelawan Déwa. Pamulih sembah kemaring Hyang Hyanging Sinembah. Sayuwakti, suksmaning manah, aduh titiang Guru. Yan tuning samangkana nak adan pada lumaku kita. Oh, pareng lawan sira bapa, wipraya lumaksana. Lumampah ring sajeroning pamargi bang Hyang titiang ngiring. Bangun, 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 Déwa, aja kalu. Bangun, Hyang Jebos. Wéh, hah? Sing dadi. Nak bapa benehné tulung, nyeh, lagi matulung. Nggih, soalnya habis keguguran. Neng malu, neng malu. Malu, malu. Tumbén bapa nepuk. Nyén, nyén ngaba gamang main. Sané jan gamang. Nggih. Adi gamang tumbén nak iya, titiang Luh Bero. Iya. Lé ban ngaba apa? Sorry, sorry. Lé ban ngaba apa? Mata apa tua? Nggih. Yén ané kéné-kéné sing tepuk kén mata jeg sarung saja. Né kéngkén tepuk. Yén né bajang-bajang apa kopi mara tepuk. Nu kenyang. Eh, maksudné nu. Apa nyingak ida nambah rabun? Apa bapak ketarang ni? Ya, maksud ya, waduh, ampun. Oh, suba, suba. Sing kapuk man lawar. Namanya mau deh. Tuh, ora, ora. Bangun, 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 kita enak rumah Pak Kepala. Terus, terus, kecamatan ngiring, Guru. Iya. Sugra sisya titiang guru. Pranagata titiang. Moga ri kawéntenan guru sakada ngaturang. Sané mangkin wénten dunya titiang punika. Oh, wah, bener kadi saturangga mangkana. Bener cara munyin nyai. Marasa angayu bagia anaké buka bapa. Napi mawinan lédang? Sing jadolik adané dini di tengah dunia. Kabéh anak bapané makejang kéto. Daging sayuwaki, Guru. Kawit ada bapa dini di tengah dunia. Wéhan titiang mangda titiang uning siapa titiang wénten-wénten tuh pisan ya. Tugasé malu adané bapa madan di jagat Karang Kedangkar. Wénten ika ring Karang Kedangkar. Sabilang wai bapa ngarcana kadi linggih Ida Betari Danu. Mapan Ratu Subakti ring Ida sesuunan boya sapunika. Raris ada paican Ida Betari Danu tekéning bapa. Ané madan Aji Wintang Danu. Sayuwakti antuk kawagedan sida Hyang Guru. Mawinan lantas bapa nyidang ngubad-ubadan maca tambah. Tambah, Guru sané mangkin. Disubané bapa nyidang maca tambahan, maan bapa lantas kasengguh tekén panyakit di Balian Batur. Oh, ri sawénten Guru pertama nika kabaos di Balian Batur. Oh. Disubané lantas kéto kalaku-laku pajalan bapané kanti teked di Puri Mengwi. Raris. Ling kéngkén kadén nunjukin. Panyakit di Puri Mengwi nyengguhang ané boya-boya tekén bapa. Dong Déwa Ratu, nika kemawinan kabaos geng yasa menggoda. Wikan guru matetamanan gogodaan nyengguh anak boya-boya boya sapunika. Bener, bener, Paliwara. Raris. Disubané kéto katulung bapa uling di gumi Mengwi. Teked lantas bapa dini di Teledung Ingat. Kalunta-lunta sareng titiang mriki ka tengah alas. Dan perang dini di Teledung Ingat. Nyalanang swadarma wésyané. Sayuwakti. Dadi dagang menono. Daging. Sayuwakti, Guru. Ngadep isin alasé. Biu ada ngasak, biu ada ka peken cau. Inggih. Séla ada, séla ada. Inggih. Ya. Saya akan Ibu Pertiwi, Ibu Pertiwi sampun, Pak. Pacang pica pamargi. Bener, bener saja. Né jani ada piteket bapa né kelawan cening. Iya. Mapan cening. titiang, titiang ten uning kéngkén sebab suakin titiang dados dagang. Nak mula kewenangan dagang ngalih bakti. Madaging sayuran. Dagang ada raosang. Dagang nak dadi nguluk-nguluk krana yang ngalih bakti. Sayuran. Inggih, dagange maan panugrahan Ida Betari malangkit. Oh, kénten. Oh, kéwala. Ingetang masih nyentuh. Ngalih bakti sing jeneng sangkane iraga momo. Apang setata nyentuh dasarin benane badan pengajak darma. Daging Ratu swadarma dagang mungkin patut berjalan itu nyenang dan ngelami baca itu mengenai sing nyak mulian itu jalan. Sayuwakti. Sané mangkin sapunapi, Guru? Ane jani kene jani. Apan sampun masaning masa. Sayuwakti. Bang sing ngalem kasih. Sayuwakti menangis. Lautang jani cening ngajak dadua kemu mekingking ke peken cau nih. Nggih, sayuwakti. Titiang lagi di bareng peken cau nih wonten tajen gedé kocap. Bang sing kasih, bang sing ngalem suwung tajen nih. Jani kemu nyai ngajak dadua mendatang. Sampun sami cumawis kareng rantangan. Suwung mekecang saya korban bapak itu. Nah, ya kénten tiang serembok tiang ajak iring. Yan samangkana pasgat di kandang bapak. Ayo Ratu, ya sampun nika banggiang tiang mabayas dumun wae jegég jaga pedagang. Apa itu semua? Sayuwakti. Bapak lah karena kuasa ini di pedang. Rastiti pejalan tiang madol, Guru. Lautang, lautang, lautang. Dumun banggiang. Sayuwakti.